Sam 89. Nam mangbat hun a la. Ezra mi Ethan lavui. Toupa zahngaihna thute tangtawnin la in ka sa ding a, ka kam in na ginomdan suan tengteng tanin ka theisak ding. Zahngaihna tangtawn a dingin leptou in a om ding a, na ginomna vante ah ngei ka hihkip ding. Ka chita ahi, ka mitel kiangah thu ka khung a, ka sikha David kiangah na kichiamta a, na suante tangtawn a dingin na hihkip ding a, na lalputtatphah leng suan tengteng tanin na lem ding, chi in. Toupa aw, vanten na thillamdang hihte a phat ding ua, mi siangthoute kikhopna ah ginomna leng a phat ding uhi. Tung vandumte ah Toupa toh kiteh thei ding kua a om a, mi hat takte lakah Toupa bang, mi siangthoute omkhawmna ah Pathian kihtakhuai tak, a kim a mi tengteng sanga kihtak pen ding kua ahia? Toupa sepaihte Pathian aw, nang banga mi hat kua a om a, na ginomna na kimah a om ngal a, nang tuipi kisaktheihna vai na hawm a, a tui kihawt kisep laite uh na hihdai hi. Nang Rahab galthah bangin na hihkham dimdem a, nang galte na ban thahat in na delhzak ta hi. Vante nangmah a ahi a, leitung leng nangmah a ahi, khovel leh a sunga om teng nangmah muhkhiak ahi. Sim leh mal nangmah siam ahi a, Tabor leh Hermon mi a na min ziakin a nuam hi. Nang ban thilhihthei tak na nei a, na khut a hat a, na khut taklam pahtawi in a om hi. Diktatna leh vaihawmna dik na laltutphah kingakna ahi a, na ma ah zahngaihna leh thutak a pai hi. Husa kipahhuai za namten nuam a sa ua, Toupa aw, amau na mel vak ah a vak uhi. Na min ziakin tumin a nuam ua, diktatna ziakin pahtawi in a om uhi. Nang a hatna uh thupina na hi ngal a, na deihsakna ziakin a ka ki uh pahtawi in a om ding. Ka phaw uh Toupa a ahi ngal a, ka kumpipa uh Israel mi siangthou ahi. David kiangah Pathian thuchiam, huailai in na mi siangthoute kiangah kilakna in thu na gen a, mi hat tak khat tungah panpihna ka ngai a, mi khat mite lakah telkhiak ka pahtawi ta hi, chi in. Ka sikha David na mukhe ta a, ka thau siangthou in amah ka nilh ta a, a kiangah ka khut hihkip in a om ding a, ka ban in amah a hihhat ding a, a hihhat taktak ding ahi. Melma in a lakah a phut kei ding, thulimlouhna tapa in a hihgim kei ding. Amah a galte amah ah ka satpuk ding a, amah hote ka bawl ek ding. Amah kiang ah bel ka ginomna leh ka zahngaihna a om ding hi. Ka min ziakin a ki pahtawi in a om ding hi. Tuipi ah a khut ka ngasak ding a, luipite ah a khut taklam. Aman nang ka Pa, ka Pathian, ka hotdamna suangpi na hi, chi in a hon sam ding hi. Huan ken amah tapa masa in ka siam ding a, lei a kumpipate lakah tungnung pen in ka bawl ding hi. Ka zahngaihna tangtawnin amah adingin ka kep hoihsak ding a, ka thukhun a kiangah a om kip ding hi. A suante tangtawnin ka omsak ding a, a laltutphah van om lai siah ka omsak ding hi. A taten ka dan a lehngatsan ua, ka vaihawmnate banga a om louh ua, ka dan thuseh a tatlekna a neih ua, ka thupiakte a kep hoih kei uleh, a tat lek chiang un ka gawt dia, a thulimlouhnate uh zepin ka hon kan ding. Himahleh ka zahngaihna tuin a kiang akipan ka laksak vek ding a, ka ginomna zuau a suak dingin leng ka phal sam kei ding. Ka thukhun ka hihse kei ding a, ka muk a thupawt leng ka hihlamdang sam kei ding hi. Khatvei ka sianthouna louin ka kichiam a, David kiangah zuau ka gen kei ding. A suante tangtawnin a om ding ua, a laltutphah ka ma ah ni bangin a om ding hi. A kha bangin tangtawn adingin hihkipin a om ding a, van dum a theihpih ginom bangin, a chi hi. Himahleh nang na khahkhia in na deih kei a, na thaunilhpa tungah na hehta ahi. Na sikha thukhun na deih kei a, a lallukhu lei a paikhe hialin na hihniamta hi. A huang tengteng na hihpuk a, a kulhpite na hihseta hi. Lampi a pai peuhmahin a thil a laksak zel uh, amah dou khut taklam na pahtawi a, a melma tengteng na hih nuamsata hi. Ahi, namsau ma ah bang bengpek, ahi, namsau ma ah na bengpek a, amah kisualna ah na dingkipsak kei hi. A vakna na hihtawpsak a, a laltutphah lei ah na paikheta hi. A tangval lai nite uh na hihtom a, amah zahlakna in na khuhta hi. Toupa aw, bangtan ahia na buk nilouh ding, bangtan ahia na hehna mel banga a kuan ding? Aw ka hun tom dan thei gige inla, mihing tate siam gina kei na tel chia. Kua mi ahia sihni mel mulou a hing, Sheol khut akipan a hinna humbit ding? Toupa, nidang laia na hehpihna, na ginomna David kianga kichiam a na chiam koi a om ahita ahia? Toupa, na sikha a gensiatna uh tengtengin nam hat tak tengteng gensiatna ka ang sungah ka thuak zel dan. Toupa aw, nang hon doute gensiatna, na thaunilhpa khapte gensiatna mah Toupa tangtawnin phatin om hen. Amen, amen.